parade funèbre à la mémoire d'Isabelle et Bernard. Il faudrait les tambours des grandes chevauchées ou l'innocent roseau qui s'enroue au désir. Mais honorer ta fin de mes seuls yeux amers qui pleureront le long des routes desséchées. Mais t'attendre, malgré la mort, à des tournants, quand les nuits sont au sud de palmes et d'étoiles, quand les parfums des oasis sont dans nos moelles et que l'islam circule en ses manteaux traînants. Te regretter alors que je ne t'ai point vu, au moment où mes mains allaient prendre tes mains, mais heurter, moi vivante, à toi, tombe imprévu, sans avoir échangé le regard des humains. Je pense à toi, dans les soirs roses, jeune femme, ma sœur, jeune morte, ma sœur. Tu me parles parmi l'éloquence des choses, et ta voix, ô vivante, est pleine de douceur. Salut à toi, dans la douleur de la lumière, où tu vécus d'ivresse et de fatalité. Le désert est moins grand que ton âme plénière, qui se dédia toute à son immensité. Toi qui n'étais pas las encore d'être libre, d'avoir tant possédé tout ce que nous voulons, ni que toute beauté frissonne à part tes fibres, comme un chant magistral traverse un violon. Pourquoi la mort si tôt t'arrache-t-elle au monde, ne nous laissant plus rien que l'admiration, alors qu'il te restait encore, ô vagabonde, à courir tant de risques et tant de passions. Tout c'était, la bêtise immense et l'injustice, qui te regardaient vivre avec leurs yeux si gros, ne te poursuivront plus, au milieu de la lice, du hideux cri de mort qui s'attache au héros. Nous irons à présent lui dire qu'il se sauve, ton cheval démonté, suit aux quatre horizons, pour apprendre ta fin subite au néant fauve, des Sahara sans bruit, sans forme, sans saison. Car toi tu dors, enfin parvenu au mystère, que ton être anxieux cherchait toujours plus loin, enveloppé au pilier éternel de la terre, comme dans la douceur d'un manteau bédouin.